That new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. Yo míaƒe nukpɔlawo xɔ bɛnki edowoe zɔna va zɔna kɔkɔtɔni megbɔe nye be zɔ do na mi. Metso mɔ katã kpe ne mawo be mi katã mi gale sesĩe ale be mifɔ ɖe gbagbawo dome ta be nyigba TV kpɔm ŋdia. Nye Tony Magbɔ ye ga míakplɔ ge le ŋdi wɔna ƒe gɔmedzeƒe ƒe nyigba TV akpɔ mi miene. Míle satellite dzi le Moto TV dzi. Amewo míakɔ sem le Facebook. Amewo hã míakpɔm le YouTube dzi ŋdia. Ŋkɔe nye Tony Magbɔ. Me to mɔkpɔkpɔ kɔ da akpe ne Rich Stitches tɔwo be wotɔ via na me do Mount yi ke ƒe dɔwɔƒe le Project Hotel le BNI Junction le Powerhouse Akpenu. Ke abe leke míewɔnɛ ɖa ene, mídze míakpɔna gɔme kple ŋusẽdoamenya ɖeka aɖe yi ke nye míaƒe motivational message. Ne míewɔ ma vɔ, mízɔna ɖe ŋgɔ wɔna ŋka nye nyadzɔdzɔ tokyo yiwo ke kaka tso míaƒe ŋutɔ me hã míenya ɖe ŋgɔ kpɔna nyadzɔdzɔgbalẽ gãwo ƒe ŋkagblɔmɔwo hã wole. Ke gbãtɔ hã enɔ ge tɔxɛ nenema tututu. Medi be míate míaƒe adzrɔrɔ me ne wɔna dzim le 0242 670 773 0242 670 773 nye nɔma yi ke nàte ŋu atsɔ akɔ adze ɖeka me ale be míanɔ adze ɖoɖo. Medzro be míanɔ kame kpli mí alo yeatsaka kpli mí ale be míakpe ɖe ŋu le gogododo alo wò asitsatsa ƒe mɔ ɖewo dzi. Ke ate akpe ɖe mía ŋuti 0242 670 773 nye nɔmba yi ke nàte ŋu ayɔ alo nɔmba yiwo katã kpɔm nèle TV dzi vɔ. Abe vevi yi ke nye ame yi ke lɔ̃ ƒe dukɔ kple anyigba ewɔna be dze be míaƒe kaƒomɔwo nanɔ asi ta le nɔmbawo da ɖi ale be nàyɔ mí be míakpe ɖe ŋu le yi ke ke míate akpe ɖe mía nɔewo ŋuti abe nɔvi nɔviwo ene ko míawɔe ale be míaƒe wɔnawo naganyi ke awu tsã. Alright, ke ɖo ŋku dzi be míle wɔtɔe le ho Etsefuka hostel fi ma ye míle. Ta ne míagbɔ sem le ho alo gbe yi gbe ke neɖo ho wɔme yi ke mele hoa ke nate ɖe mía dzi Etsefuka hostel me 0242 670 773 ye nye míaƒe nɔmba. Alright, ke míayi ɖe míaƒe motivational message gbɔ. Egbe ƒe motivational message aɖe ku ɖe kpokploe ɖe ko. Míewɔ ge ƒo nu kpokploe no zã. Enu ƒom tso amewo bubu ŋuti, ame sia ame bubu ŋuti. Ta bubudede amegbetɔ ƒomevi ɖe sia ɖe ŋuti ƒe enya ye mítsɔ da ɖi le egbãtɔ me. Kpɔ ame aɖewo lia, wokpɔ wo me dzesi o gake wobui be ame gblɔe yenye. Numawo katã yiwo ke míeyɔna kɔ ɖena kuku le ame aɖewo yi ke nye ame tɔxɛwo yiwo ke woawo boŋ wote be wonye míaƒe kpeɖeŋutɔwo ŋuti eƒe nya ye gblɔ ge míala. Ta mewɔ ge le English gbe me make it a habit to respect people. Make it a habit to respect people without knowing their qualifications, title, or positions. Make it a habit to respect people without knowing their qualifications, title, or position. Ebi nya srɔ̃ le yi ke wobu amegbetɔ ƒomevi ɖe sia ɖe. Medze be míanya ameawo ƒe ɖoƒe le agbe me, ameawo ƒe ŋkɔ yiwo woda ɖe wo dzi. Kpɔ ameawo be ameawo nye kpekpemewo hafi míabu wo. Alo yiwo tɔtɔ nyɔnuviwo le siriki dzi akpɔ ame aɖe kura tso ɖewohĩ amea zɔzɔm le pantalon me va yina ta. Ɖewohĩ egbɔ ye hã wonye alo ame aɖe va yina wònye be amea mekɔkɔ o alo mede asigɛ o alo mede kɔga o alo mede wɔtsi gã o. Kpɔ míkpɔnɛ alo yiwo be ame yawo wonye mía hatiwo. Ke bubu yi ke míanɔ ame sia ame ŋu ɖe ma, mímewɔnɛ ɣesiaɣi. mea, etuna go na mi. Ne nye asitsala ame aɖe va ƒle ge gbɔ ɖe womahĩa, amedzro ko nye le wò ŋutoma me alo wò gologbia me ye wòte ɖe ŋuwò. Bubu yi ke wodzona de ame sia ame ŋuti, ade tɔwo ŋuti, ade nɔwo ŋuti, nenema ye wòdzona de bubu amea ŋuti ma. Ele nye dɔwɔƒe o, ele nye sukudeƒe o, sukuxɔmee nèle o, bubu dede ame sia ame ŋuti ehiã. Respecting of all people ehiã. Edona ame ɖe dzi. Kpɔ dɔla aɖewo nɔna awu me. Ne nye asitsala dɔla aɖewo li, ame aɖe ne ɖe meto mɔ ma va yina o, mekpɔ ge be nu dzram o. Eye ne ɖe meke ɖe ŋu oa, agba gama alo aɖaŋu ma wòɖo nu alo nyɔname ma yi ke wohe vɛ nɛ mekpɔ go. Ta míasrɔ̃ nu yi ke míase xexeame gɔme be bubu edona ame ɖe dzi. Míasrɔ̃ nuƒoƒo na amewo nyuie, aƒo nu na amewo kple bubu. Ɖokuibɔbɔ mae nye míaƒe nusɔsrɔ̃ yi ke míkɔ da ɖi egbea. Alright, ɖo ŋku dzi be mi ame ɖewo miakɔ se le Facebook. Ne miakɔ se le Facebook a, 0242670773 nɔmba yi ke ate ŋu azã akɔ ge ɖe kame 0242670773 enye nɔmba yi ke nata atsɔ akɔ age ɖe ekame kpakple. Ŋlɔ message ɖo ɖam ne maxlẽ faa le míaƒe wɔna me. Ŋlɔ message siwo ɖo ɖam míaxlẽ. Alright, míazɔ ɖe ŋgɔ akpɔ ekawoe nye nyadzɔdzɔ yiwo ke tso míaƒe ŋutɔ me afia ta míayi ɖe howide.com news page. howide.com news míakpɔ nu kawoe le afi ma. Ŋdia. Alright, howide.com news. God is with you, Archbishop of Canterbury. God is with you, Archbishop of Canterbury. Nunɔlagã ne English Katoliko ha eve Ghana me míagbe ale be no xɔse kpekpe tɔxɛ aɖewo me kple xɔse habɔbɔ ya me ƒe agbonugãwo kple xɔse hametɔwo ke dzi ɖe ƒo ebe mí katã mísi Ghana katã nesi xexeame katã nesi be Mawu li kpli mí. Vɔvɔ̃ megaɖo mí o. Dzodzo nyanyanya megaxɔ ƒe ɖe mía me o. Mawu li kpli mí katã loo. God is with you, Archbishop of Canterbury. Megege ɖe me kpui ɖe. Mahama Honest Mills vows leadership with integrity. Mahama Honest Mills vows leadership with integrity. Dukɔkplɔla John Dramani Mahama ede bubu tɔxɛ aɖe ame ŋu be John Evans Atta Mills ŋuti efi ɖe yi ke yi va yi eyi ke wonɔ eƒe wuiene ƒe ŋkuɖodzi wɔna wɔm ne míaƒe dukplɔla xoxo yi ke va zu ame ŋu be Professor John T.P. Evans Atta Mills. Julius Deborah Baggs, PhD in Museum and Heritage Studies. Julius Deborah Baggs, PhD in Museum and Heritage Studies. Chief of Staff, Julius Deborah no katã kpɔ mi le afi ma. Dzi suku esrɔ̃ gbalẽ fifi ale be wode bubu ŋuti wodɔ awu nɛ. Le megbe ya ke va yi me abe gbalẽ fifi nyala Dr. Julius Deborah esrɔ̃ nu tso Museum and Heritage Studies ŋuti. Ye hã nye nane yi ke amewo nɔ nu ƒom tso ŋuti tso weekend me va se ɖe egbea. Ŋke nye museum. Museum nye fi yi ke wokɔna nu xoxoewo, blema xoxoewo dana ɖo be míava kpɔ. Míakpɔ ɖo ŋku tso blema ŋuti meɖo ŋku dzi be museum le xɔ míle suku abe ɖeviwo mía afi ma ale be wofia mí awu ɖeka ɖe le afi ma wonye coat. Wobe awu ya Kwame Nkrumah ƒe avi. Ŋke nye awu yiwo dometɔ ɖeka Nkrumah dona. Alo yewo azɔ ame gba wole awu mawo katã kɔ da ɖi. Ale be woma wo da ɖe museum ta ye wowu ɖeka nye wofia mí awu ɖeka wobe Governor Gorges de Gaulle. Wobe fia ye tsaɖi ɖe asi alo elã sia ye Asian ya Ashanti va tsɔ kɔ ʋuʋu ɖe mo na amewo. To nume yi ke nye teƒe yi ke woléna nu xoxoewo dana ɖi. Atikpakpɛ xoxowo, trɔ xoxowo wotsɔ da ɖi be míatsɔ srɔ̃ tso blema ŋutia ye nye museum. Ta Julius Deborah va srɔ̃ nu tso museum kple dekɔnu alo kɔnu ƒe nanu ŋuti. Ayo, ta zu dɔkta ɖo. Black Queens smash Malawi in warm-up. Nyɔnuviwo kpɔm le afi ma wole lelele wonye aboƒolawo, bɔluƒolawo le Ghana. Bɔluƒo habɔbɔ nyɔnuwo ƒe akpa dzi me ale be wovae te kame alo ʋli ho kple Malawitɔwo ale be woɖu wo dzi. Ghana ɖu Malawi dzi nyɔnuwo ƒe akpa dzi. CAS declares AFCON winners on October 8. Court of Arbitration on Sport. Court of Arbitration on Sport decides AFCON winners on October 8. Court of Arbitration decides AFCON winners on October 8. Ʋɔnudrɔ̃ƒe aɖe yi ke tena ŋku aboƒonyawo me. Eŋku ƒom ɖe Mekee Group. Teƒe yi ke va yi me ƒe Afrika bɔluƒohabɔbɔwo ƒe hoʋiʋli. Ameke Gucci meke nye dziɖula ekpɔ yi woƒo bɔl la wokpɔ ɖe eɖu dzi wotso kɔpua kɔ dzoe gake doradora alo masɔmasɔ nɔ edzi yim wòdzi be yeagbugbɔ ga nya ma akpɔ ɖa be meke nye dziɖula hã. Abe ɖewo nam ŋdi abe Christian gbɔnya alo be kpe ɖe ŋutinye kple kamedenya elabe ya sports pundit wònye football wònye le ɖusi ta gake dzɔgbevɔ̃etɔ ye wole ame meva nɔ mɔ nam ta ɖewomahi mage ɖe akpa ma fũu o gake eko makpɔ eyiwo ke mate ŋu awɔ ɖa madze agbagba aƒo nu tso eyiwo ke ŋu mate ŋu aƒo nu tso ne ɣeyiɣi lia. Ke ne politicians wo ge ɖe mía dzia maybe míagalé ŋku ɖe enya mamlɛawo ŋuti. Alright, ke mía azɔ ɖe ŋgɔ. Míakpɔ ɖeka va ɖo ɖa in our house so matso be míate ŋu awɔ sports hafi. Matso be míate ŋu awɔ sports hafi but as it looks now, I'm not sure I can do well on sports. Alright, míagazɔ ɖe ŋgɔ. Ɖo ŋku dzi be Ebenezer TV ƒe ŋdi wɔna nye dzi Tony Magboy ƒe ŋkɔ sem le TV-a dzi. Archbishop of Canterbury tells Ghanaians God is with you. So the Archbishop of Canterbury, Sarah Mullally, has urged Christians in Ghana not to relinquish hope in difficult times, assuring them that God remains present through every circumstance. She made the declaration upon arrival at Kotoka International Airport on Saturday for her first pastoral visit to Africa since her enthronement early this year. Speaking to journalist Mulali, described the visit as a mission of encouragement and fellowship. She said her purpose was to strengthen believers in their fellowship and to reaffirm that the gospel speaks directly into contemporary struggles. So that is what we have there. She said, I'm coming home, so we just need people to know that God is with us and we come to share together in that joy of the gospel. I'm so looking forward to meeting people over the next few days. She further emphasized constancy amid adversity. It's about encouraging people in their Christian discipleship, reassuring them of God's presence with them, that we have good news and a gospel to share. Christ is with us, alongside us, and in the ups and downs, the joys and the difficult moments of our life, God walks with us, and that's such good news to share with everybody. All right, Archbishop enye Bishop gã, nunɔla gã ne English Katoliko ha yi ke nye Anglican Church. Fifia nyɔnu wònye ye ma le gbalẽawo titina ɖaa. Nyɔnu eɖa ɣi, nyɔnu yi ne ƒo wɔ nye yevu nyɔnu le gbalẽa wo dodome zã ye nye Archbishop of Canterbury. Efia be ye nye nunɔlagã ne Katoliko ha le xexea katã me globodo ye nye ma. And egbɔgblɔm be yeva Ghana woɖo ye Archbishop alo wodae ɖe dzi abe nunɔla ne Catholic English Catholic ha yi ke nye Anglican. English Catholic nye Anglican. No, but Anglican is basically two words, English and Catholic. The Anglican Church or the English Catholic Church. Yi ke wonɔ English Catholic, English Catholic, gake Anglican. Ƒe nunɔla gbɔgblɔm be yeva be yeado ŋusẽ mía Ghanatɔwo katã be míanya be Mawu ƒe nyadzia menye blemanya wònye o, menye gbalẽ dzi ko woŋlɔe da ɖo o gake Mawu ƒe nyanyuia egale agbe egbea. Nyanyuia gadɔ wɔm egbea. Ta yewo va ɖo yameʋudzeƒe yame abe ale nya ko nyadzɔdzɔwo kakalawo ƒo xlãe xoxo ale be wòƒo nu be eya ye va be yewoado ŋusẽ Ghana dukɔa dze xɔlɔ̃ kpli mí. Edzi gblɔ be mí katã ame ɖekawo míenye. Mí katã ame ɖekawo míenye. Eye ke va Ghana yenya be nuwo dzi me nu sesẽm kple tɔ kple tɔ. Gake yi edzi be Ghanatɔ nanya be aƒemee gbɔna ye ŋutɔ va aƒee va. Ta yeƒe taɖodzinu koe nye be amewo katã nanye Kristo. Ta yewova dzidzɔ yi ke le Kristo me, dzidzɔ yi ke le Mawu nyanya me, dzideƒo ma, mɔkpɔkpɔ ma yi ke le Mawu mea nazu ame sia ame tɔ. Ta le ŋkeke ʋɛ yiwo ke dzi gbɔna mea, yetsa ɖi ayi teƒe vovovo ale be aƒo nu na amewo woanya ye. Ta míaƒe nukpɔla nyɔnu Bibaitse yi le Anglican ha ŋu. Nane yi ke mebɔ o, nane yi ke mebɔ o. Ta míele mɔkpɔkpɔ be gbe ka gbee nyɔnu hã gbɔna Roman Katoliko ha ŋu nɔ ge. Ate va dzɔ gbe ɖeka be nyɔnu nava nɔ Roman Katoliko ha ŋu. Ame ke nye ŋkɔ sem menye Katolikotɔwo aɖe. Ete dzɔna be Katoliko be nyɔnu nanye nunɔla alo bishop le Katoliko me nenema alo Anglican tɔ yawo yiwo ke wodo go le Katoliko ha mea, wo ŋutɔwo tso wo ɖokuiwo tso nufiafia yeye kɔ vɛ na wo ŋutɔ wo ɖokuiwoa, madzi be mase nu ma gɔme. So you can give your comment on that. Nyɔnu ye le Katoliko ha ŋu asɔ. Nyɔnu ye le Katoliko ha ŋu. Eƒe ŋkɔ nye Mullally. I hope I mentioned it right. Mullally. Yeah, that's the head of the English Catholic Church. Archbishop Sarah Mullally. Mullally or Mullally. Sarah Mullally. Yeah, being a new head of the Catholic Church. I think I'm excited about this. Ko metawo ŋu tso nyɔnu le ha ŋu ko leke wòle fiae. Ta ye wònye nyɔnu le ha ŋu fia ɖe. Ke efia be yewo gbe ɖeɖe ke ŋutsuwo katã le. Ke efia be míxɔe do, fia be míxɔe de eme atɔ be Mawu ate ŋu aze nyɔnu ya abe aleke wòzãna ŋutsu pɛpɛpɛa. Nu ma enye ŋkunya aɖe. Enya kpɔe ɖo, enya see ɖo gake ate awɔ dɔ pɛpɛpɛa ne ɖe wònye ŋutsu ɖe ate awɔ dɔ abe ŋutsu ene, you know that kind of thing. All right, Julius Debrah ema, Julius Debrah, Julius Debrah so doctor, Julius Debrah de suku ɖo ŋku dzi be yi ke NDC ƒe dzidzia edzawo ku ɖe ame yiwo ke wode suku kɔkɔ ŋuti ale gbegbe ema yi me wona ame aɖewo abe Tanko hã woɖe woƒe dɔktanyenye le wo dzi, woɖe ŋusẽ ma le wo dzi elabe wobe womede sukua nyuitɔ o alo wometo mɔ nyuitɔ dzi xɔ ɖaseɖigbalẽ be wonye dɔktawo. Ke memea gbea míkpɔ dukɔkplɔla ŋutɔŋutɔŋutɔ le University of Ghana Great Hall. Míkpɔ dukɔkplɔla, míkpɔ professor fifiwo, gbalẽnyalawo katã woƒo ƒu ale be amewo yɔm va ŋgɔ, amewo yɔm va ŋgɔ be ne woaxɔ bubudede dzesi. Ke míkpɔ be Julius Debrah exɔ doctorate le University University of Ghana. Ta ya tɔe la, meka ɖe edzi be vɔvɔ̃ aɖeke le eŋu o. Eye míawo ŋutɔ míkpɔe de dzesi be Julius Debrah Lemakɔ, kakaɖedzi le mía si be wòde suku, wòde suku nyuie ewu yewo dɔ ŋu le gɔme menye fefe ko. Ke nu yi wòva srɔ̃ ye koe amewo megɔme sem o. PhD museum aɖee nye ɖevia be srɔ̃ nu tso museum vovovowo ke le xexea me ŋutia, kɔsa ke ma. And Dr. Adutwum, Dr. Adutwum yi ke nye former Minister of Education gadze agbagba kpɔ be yeatso aflaga ne NPP tɔwo le NPP tɔwo ɖeɖe dome ƒe akɔ yi wokɔ da ŋtsɔ ya va yi me ŋuti ale be eyi mete ŋu ɖu dzi oa, va dzi ɖoɖoe gake ŋkekea maƒo nu mise yewo ŋku le madzidzi me. Egblɔ be Ghanaian degrees are useless, they are useless degrees. Awɔ gbɔgblɔm be Julius Debrah fia ɖe eye wokɔ dze chief of staff ye na srɔ̃ be va srɔ̃ museum ɖe. Nu yi wòva srɔ̃ ɖe, tatsiatsia ke le nu yi wòva srɔ̃ me kple dɔ yi wɔm wole me. Ame ya ke nye ame aɖe yi ke ƒe ŋkɔ ɖina zi geɖe ne va ɖo Mahama teƒenɔnɔ me. Wobunɛ nazã be ye hã le ame yiwo ke gbagba dzem be yewoava zu Mahama teƒenɔlawo. Efia be ne dukɔkplɔla John Dramani Mahama megava li o, wɔ woatsiãe ale be yeazu dukɔkplɔla ne Ghana. Ta akpa ma hã li. Ame wògblɔm be ɖe sukua dede ɖe edede koe ɖeko sukua dem ɖe dede ŋutia. PhD aɖe ɖeko mi va xɔm ɖe xɔxɔ ŋutia. So people talk about that a lot. Nyama enye nya ɖeka amewo ƒom tso eŋuti aleke leke gbegbe. Yeah. So alo ŋkɔ gã ɖe be woavu be maxɔ ŋkɔ, maxɔ ŋkɔ gã ye koea, ŋkɔxɔxɔ ta koea. Ta ne be yeva xɔ PhD ye ne tso PhD vɛ ɖe ŋga ŋga kpɔ ge mi le PhD ame tsɔ ɖu ke le PhD ma ƒomevi me. Amewo bo ah ŋutɔ ɖo mahi ŋutɔ gbalẽnyala be anyi, ŋutɔ ɖo be anyi gbalẽnyala. Ne ɖo mahi ne politics a megava ɖe o ne yeava zu fiala ame aɖewo hã gblɔm nenema. So these are some of the things that we have this morning. That, okay, moving away from that, dukɔkplɔla, míaƒe dukɔkplɔla ye ma, fi ɖe ke va yia, wɔna kpeɖi aɖe nɔ dzi yi ke wotsɔ de bubu ame yi ŋugbe John Evans Fifi Atta Mills ŋuti. Ke míaƒe dukɔkplɔla gblɔ be ɖe Atta Mills le eƒe wuienyi yi ke va yi me yi woɖe gbeƒã alo gbeƒãɖeɖe me va to be wobe Atta Mills kua, enye vevesese gã aɖe na ye because yaya yie ɖeɖea, Atta Mills ƒe kua nye ame yi ke nye yiƒe amegã alo yiƒe boss, yiƒe nunɔla kple yiƒe xɔlɔ̃ ye Atta Mills nye. Nunɔla kple xɔlɔ̃ ye Atta Mills nye na ye. Ta Atta Mills kua, yebu eŋu geɖe. Eyi dzi agblɔ be ɖe Atta Mills ƒe dukpɔkplɔ ƒe kpɔɖeŋue nye that of discipline. Ekpe ɖa ɖe discipline. Ame ma menye ame yi ke wɔna nu yakayaka o. Mills menye ame yi ke wɔna nu yakayaka o. Mills meƒona nu ko o. Mills meƒona nu tamebumabu o. Mills nye ame aɖe yi ke eléa mɔ na eƒe nuƒowo dea bubu eɖokui ŋuti. Ke eyi dzi gblɔ be Mills nye ame ŋkuta yi ke ŋuti kpɔtsɔtsɔ mele o. Enye ame aɖe person of integrity, ame yi ke nye ame ŋkuta, ame yi ke nye nuteƒewɔla. Ta ye ma kpɔm mi le Mahama Honest Mills vows leadership with integrity. Mahama Honest Mills vows leadership with integrity. So that's a good one there. And míaƒe ŋkpɔla Numawoe nye nya yiwo ke míkpɔ le hoje.com. Míakpɔ Africa Today hã ɖa kpuie ko, just very briefly ko míaƒu du míaƒo dzodzodzoe aɖe exo ga adre kple afã. Okay, ke le Africa Today-a, jubilation erupts in Ashalaja. Jubilation erupts in Ashalaja. Interesting story over there. Africa Today. Mekumeji Africa Today le screen dzi. Jubilation erupts in Ashalaja over court ruling reaffirming Solomon Minta Aka as Akwano family head. Okay. Ta asha sha ŋutɔ ma ʋɔnu ɖo kpe dzi be Solomon Minta Aka ye nye Akwano ƒomea tatɔ. Court tosses defendant counterclaims, orders 50,000 payment to plaintiff. All right. Ke amewo ke tso nya kɔ yia be menye ƒometatɔe nye Solomon Minta Aka wo wodo fe no 50,000 alo 500 million. Haruna Iddrisu supports Yusuf Zainab Maltiti with 3,000 for free service application. Okay, Haruna Iddrisu ne nane Zainab Matiti. All right, Bando market child theft to past baby stealing incident in Agave Betato. Bando market child theft linked to past baby stealing incident in Agave Betato. Okay, nyɔnu ma kpɔm le afi ma wobe fi vi wofi vi kple ɖevi le Kpando si me. Ke wobe evi ma yi ke wofia, katsatsa aɖe le evia filawo dome kple fifila yiwo ke fi vi le Agave dze Betato ŋutɔ me. Ne eyia, ɖewomahi megage agbalẽ me ale be ma axlẽ nyuie. Okay, Queen Mother demands Degome Basic School upgrade to relieve Mepe Township School classrooms congestion. Okay, nyɔnu fia, nyɔnu fia le meƒe ŋutɔ me gbɔgblɔm be yi hã ne dziɖuɖu be wòava wɔ nane tso suku yi ke le Degome ŋuti na yewo. Sukua melolo, sukuviwo sugbɔ wu xɔ ta ne wonɔ anyia, exɔme ɖe xɔna dzo gbãgbãgbãgbã abe ɖeviwo sugbɔ xɔ ta yeɖɔ kuku na dziɖuɖu be woava atu sukuxɔ ye na yewo. Gini, Gini residents threaten protests and invoke cases over NDC officials' Galamsey involvement. Gini, Gini residents threaten protests and invoke cases over NDC officials' Galamsey involvement. Ano Mabra River reconstruction. Okay, le Gini Gini ŋutɔa me, fi yi ke Ano Mabra tɔsisi lea, ŋutɔ me viwo kpɔ dziku ale gbegbe he woƒe vevesese ɖem fia dziɖuɖua. Woƒo fi ɖe ame aɖewo, ame aɖewo yiwo ke nye NDC gbɔnudzra alo NDC megãwo yiwo ke le Galamsey kuku me le Gini Gini ŋutɔa me. Milewo miakpɔ ta ne nya ma. Oxford Kosi Agboli unveils a bold financial vision for the Volta NPP Treasurer post. Oxford Kosi Agboli unveils a bold financial vision for the NPP in the Volta region as treasurer. All right, ɖekadze la fima bunu tsia ne azu gadzikpɔla ne NPP katã le míaƒe aƒogã ŋutɔ me afia ta ne dzoa na dakɔ ne míaƒe ŋkpɔlawo gãtɔ kple aƒaƒo game su nam be mam da asi ɖa le míaƒe nutoa me ƒe nyadzɔdzɔwo gbɔ maƒo dometsotso kple ne metrɔ va míazɔ ŋgɔ ta megadzo TV-a kpɔ o megbɔna. Oh. No silence ever English dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary kakaka azɔ hafi nipa si ke. No silence ever English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo. Enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, Nuslins eƒe English dictionary-a, enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo ɖe aƒe o, ye ne di be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, Nuslins eƒe English dictionary, enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte ŋu a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen-a dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Nuslins eƒe English dictionary-a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Nuslins eƒe English dictionary, enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nive AJ Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number, 0246 256 300, 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote, lẹ́kọ̀ọ́ ojú ẹ̀. Ó bẹ́ẹ̀ mà. Ibà rẹ̀ pé lẹ́mu ló wọ̀ kẹ́kẹ́kẹ́ tó pò yìí. Àtàlẹ̀ dúró tọ́ yìí. Òbọ̀ ni wọ́n ń sàn kpẹ̀lẹ̀kẹ̀lẹ̀. Oh. Ní ń gbà fẹ̀fẹ́m. Èmi kà tẹ́ ń má tún o. Ọmọ ẹnu àti kò wù. Ọ̀bọ̀ kúrò. Dari na bi Abraham fi baraka yi ne le ya, eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi ko he wo ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole afatikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Ọmọ ẹnu àti kò wù. Ọmọ ẹnu Vavae batakaliwo sugbɔ ita mi gada dzesi kremo ŋutɔŋutɔ o. Wole afatike wa wusue lo woetɔ se la. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nunu ƒlem. Ne zã ma fiva naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta ita míezã vola tsika. Mía dometɔ aɖewo hã woze vola tsika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu ne yra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church atututu le xɔa akpɔwo le old fashion le aƒe ke le ƒaƒea ge ɖe wo dzi le agɔdome Yellow House Street wodze ŋgɔ local rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋuɖigba wotso gbe tso ŋdi ga adre kple afa va de asi na fie ga atɔ̃ ke le memleɖagbewoa wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afa va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒoka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Nina ne miayi, vola eva senta. Afi ma míakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe vola. Eye fiva lé wò, akloli le fu ɖe na wò, alele le fu ɖe na wò, dɔmeɖu le fu ɖe na wò, etsi teƒe ɖeka, wò ƒudome katã mele dɔ wɔm nyuiɖe oa? Edi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke ne dze ŋgɔ Aflawo, Victoria Park, afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua kame, woakpɔ ƒuto me, wò ʋukawo me, eʋukame tutudɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on! Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnuwo, nunɔamevi kple ɖeviwo. Yɔ ŋgbɔ le akpa na mi be mi le ɖeka wɔ me kplim hexo dzigbɔɖi na me va yi xo dometsotso fi ma hetrɔ va eʋe nyigba TV ƒe ŋdzi wɔna nyia dzi ŋutɔ nye megbɔ nye ame ke le ta dede wɔna me da akpe manyagblɔ gã na mi be mi le dzigbɔɖi nam kple le wɔna me. Alright, mía azɔ ɖe ŋgɔ akpɔ enya kawoe gale nyadzɔdzɔgbalẽ mamlɛawo me. Míayi ɖe The Custodian. The Custodian. Custodian. The Custodian. Gold Board halts license of domestic Bonsu Ventures over regulatory breaches. Gold Board halts license of Dominic, Dominic, I beg your pardon, Dominic Bonsu Ventures over regulatory breaches. All right, that's Sami Jemfiema, Ikenye Domagane Gold Board. Oroshi Dominic Bonsu ƒe dɔwɔƒea dzi. So ewɔ be Dominic Bonsu yi ke hã nye sika sitsala mewɔ ɖe se kple ɖoɖo aɖewo dzi o. So woxo eƒe megbedegbalẽ be mega wɔ sika sitsatsa dɔ wɔna azɔ o. Wontumi told me he will be jailed 20 years. Appiah Kubi. Wontumi told me he will be jailed 20 years. Appiah Kubi. Lawyer Appiah Kubi, makpɔ mi le afi ma yi ke ƒe ŋkume mikroa le. Ebe Wontumi yi ke nye ame yi ke dzi nya dzɔ ɖo alo ame yi ke kpɔ nya tso sikakuku manɔseŋu ƒe nya aɖewo ŋuti yi ke ye lɔya eye yeƒe lɔya yi kplɔ kɔ yi ɖe mɔ egblɔ na ye eƒe lɔya be yemɔ yi ke ƒe blave ta Wontumi ŋutɔ enya be yemɔ yi ke ƒe blave. Egblɔ ne ye ŋutɔ ƒe lɔya yi ke nye Appiah Kubi yi ke ƒe nɔnɔmetata kpɔm le TV dzi be yemɔ yi ke ƒe blave. Ta hafi woava de Wontumi mɔ Wontumi ŋutɔ nya ho be yemɔ yi ke ƒe blave. Egblɔe hã be yemɔ yi ke ƒe blave. Meke Wontumi gblɔ nyae la, egblɔe ne ye ŋutɔ ƒe lɔya. Wontumi gblɔ ne ye ŋutɔ ƒe lɔya xoxoɔ. Wova ɖe asi Appiah Kubi alo Appiah Kubi va resign. Wova tsɔ atatsia gake meva ɖo. Eyo, yo luʋɔ ne dzudzɔ le ʋɔm. Menye meku abe teƒe aɖe. Yo nurtured a monster Samson to, to Mahama and NDC on misinformation insult. You nurtured a monster Samson to Mahama and NDC on misinformation and insults. Samson Ladi Ayenini, yi ke nye senyala, ganye nyadzɔdzɔkakala news file. Ye hã wɔna dɔ abe leke nye ko nɔna fia ko nɔ ŋku mi nɔ kpɔkpɔ ŋkɔ. Ye hã edɔ wɔna ɖe le si wonɔ TV dzi le Joy, Joy Prime kple tɔ Joy News. Egblɔ ne Mahama kple NDC tɔwo be ɖe miawo ŋutɔwoe ɖe do goblo yi ke me mi gegem ɖo fia da ɖe anyi. Miawo ŋutɔwoe tre mɔ mɔ ɖe mi. Miawo ŋutɔwoe bia atsi atsi tɔ mi. You nurture the monster. Nuka gblɔm wole? Enu ƒom tso misinformation kple insults. Adzu ame, akpɔtɔ aƒo ɖi ame ƒe ŋkɔ, agblẽ ame ƒe ŋkɔ ŋuti. Nya ma gblɔm Samson Ladia ye nenye. Ebe NDC ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔwoe dze mía gɔme. Eyi ke Nana Akufo-Addo nɔ anyi, nya kawoe womese o? Bawumia nɔ anyi, nya kawoe womese o? Numa, eku ma yi ke woƒã ye koe va tsi ɖe edzi yi ke gava ŋugble le NDC tɔwo ŋuti. Samson ŋugbe mo. Advocacy group chases GRA over alleged breaches in port and petroleum operations. Advocacy group chases GRA over alleged breaches in port and petroleum operations. Eh, ame aɖewo ke nye ɖokuisi eh, nuƒolawo yiwo ke ƒona nya, ƒo nya, xɔna nya gblɔna ɖe du ŋu, xɔna dunya gblɔna ɖe dumeviwo ŋuti gbɔgblɔm be dziɖuƒe dɔwɔƒe ke kpɔna adzɔgaxɔxɔ, tax xɔxɔ ƒe dɔwɔƒea, wome ŋuɔ ɖe ɖoɖo ŋu o. Tɔtɔtɔ adzɔga yiwo ke xɔm wole melidzeƒewo kple eh, mɔ mɔmemi eh tomemi xɔ si ke mikɔ kɔna le míaƒe mɔwo. Ale yi ke wo gawo bum amewo xexlẽmea, enu fitifiti le eme. Enu fitifiti le eme. CPS speaks on mid-year budget review tomorrow. CPS speaks of budget review tomorrow. Ɖekadze yi kpɔm le afi ma ŋkɔe nye Kweku Obeng Adjei yi ke nye eh, CPS tɔwo ƒe dɔmegãwo dometɔ ɖeka. Kodia seeks re-election as NPP General Secretary. Kodia seeks election as NPP General Secretary. Ɖekadze kpɔm le agbalẽwo ta le afi ma nye Justin Frimpong Kodia senyalae wònye. Ale be ye nye gbalẽdzigla gã ne NPP le Ghana katã. Egbɔgblɔm ne woga tsiã ye ale be wòna ye mɔkpɔkpɔ yeagazu gbalẽdzigla ne NPP. Kea eva yi ɖe Chief Imam gbɔ be ɖo do gbe ɖe eta. Eyi wòyi Chief Imam gbɔ egblɔ be dzigbãgbagbãtɔ yi ke yi be yeava nye gbalẽdzigla ne partia NPP tɔ. Menɔ bɔbɔe o. Amegãkpuiwo katã nɔ kɔme wobe yemedze alo medze be yeava be yeanɔ te na wo tsã o. Medze kura o. Gake yeva Imam gbɔ yeva gblɔ na Imam, Allah Akbar, Allah Akbar Atabir be ne wodo gbe ɖe ye ta ale be ye fofo ɖekadze ma Justin Frimpong Kodia e Sheikh Nuhu Sharabutu yi ke nye Chief Imam ƒo wo ta nunɔla ne Awusa xɔse habɔbɔwo katã le Ghana. Egblɔ ne Chief Imam be yeva yi ɖe egbɔ ye gblɔ eƒe kuxiwo nɛ kple eƒe dzimedzidzi nɛ ale be wòdo gbe ɖe ta ŋkutɔe ɖu dzi. Eye gabe yeagayi fia, ẽ, meɖe o. Ta yeva gbɔ abe ye fofo ene. Nya yi ke wògblɔ nɛ nye esi, ne eya Chief Imam gblɔ be yemegayi o, yemeyi o. Gake nenye eƒe dzidzi ya nedo gbe ɖe ta ye Justin Frimpong Kofi ava dze klo Allah Akbar Misimilayi Misimilimilimi ye Chief Imam do gbe ɖe Justin Frimpong Kodia ta. Wòyrae tsɔ asi da ɖe edzi abe aleke ko osɔfowo da asi ɖe ame dzi ene. Ame be yo yo mi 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 le to dzi mi nɔ kpɔm ɖa be leke yi gɔ yi gɔ la. Mi nɔ kpɔm ɖa be leke yi gɔ la. Ta mi ɖo ŋku dzi be hafi Mahama nava ɖu dzi 2024 Mahama adze klo woyɔ Sam Korankye Ankrah Apostle General woyɔ Steve Wingham kple tɔwo Clive Mould even sɔfo eɖewo ɔbɔfɔ kple tɔwo katã nɔ fi ma. Wotso suli da ɖi Mahama dze klo edzi wodo gbe ɖe ta. Ta mi nɔ kpɔm ɖa. Gbedodoɖa, nukpɔlawo gbedodoɖa ewɔna ame dziɖula le akɔdada mea alo Mawue wɔnɛ? Oo, Mawue wɔna ame fia, Mawue ɖona fia, Mawue wɔna ame fia ya, mínya gake fia mawo yi ke Mawu wɔna womedana akɔ na wo o. Nu biam le nye be Justin Frimpong Kodua ƒe imam gbɔ yia, ate ŋu na be amewo katã nada akɔ alo ame akpa gãtɔ nada akɔ nɛ. Woƒe dzixɔsee ma. Ɖe wò susu nàgblɔ tso nya ma ŋuti 0242670773. Ke Ne mi yina akɔdaƒe fia le ƒe yi ke ƒe alo ƒe fia ko mi se be hawu miava dze klo le chief imam ne do gbe ɖa ye NDC tɔ hã ƒe aflaga tsɔla ekpɔ ɖe ŋutsu ko be Professor Nana Jane miava dze klo ɖe maybe moderator gbɔ eh, maybe Professor Asamoah Dzedu gbɔ be ŋutsu ko be Methodist tɔ wònye be ne do gbe ɖe ta alo Steve Wingham gbɔ be ne do gbe ɖe ta ŋutsu ko be nye Assembly Assembly tɔwo Assembly of God tɔ alo Duncan William gbɔ ŋutsu ko be nye Action Chapel tɔ alo David Mills gbɔ ŋutsu ko be enye eh, Lighthouse tɔ First Love tɔ ne ne wònɔ ko ama dzi ɖu ga ne Bawumia va dze klo ɖe Chief Imam gbɔ ye NDC tɔ ƒe flaga tsɔla mitso ko be Professor Nana Jane Opoku Agyemang va dze va dze klo ɖe Palmer Buckle gbɔ. Leke wònɔnɔ ge? Chief Imam ƒe mawua yi ke nye Allah yi ke woyɔ ata na be Bawumia naɖu dzi ye eh, Duncan William ƒe In the name of Jesus a mava ma maɖi oa. Ke eyi ke mi ɖe akɔ yi ke mi da va yi me le 2024 Mahama va dze klo ne eh, Steve Wingham kple Sam Korankye kple tɔmewo do gbe ɖe ta woda asi ɖe yewoabɔ ta kple tɔwo do gbe ɖe ta le suri dzi aɖe. Wòfia be Bawumia hã meva yi dze klo ne yeƒe eh, Chief Imam oa. Ke ɖo fia be politics a dzixɔsewoe ho ʋlim le eme alo amewoe akɔ dam. That's an interesting topic for conversation. Osusu ne va fa. Yo, míazɔ ɖe ŋgɔ. Míazɔ ɖe ŋgɔ. Míakpɔ Metrolens ta quickly. Metrolens. Gold feels under pressure as Apinto chiefs demand new mining era. Gold feels under pressure as Apinto chiefs demand new mining era. Mekpɔ Dr. Nana Adakua Bediako etɔ̃lia le afi ya yi ke nye Dzasehene na Apinto Traditional Council. Mekpɔ ɖusime fia ne ame yiwo ke le Apinto nutoa me. Ke Apinto nutome fia hawo ƒe habɔbɔ ƒe nyanuɖela ye nye ya. Ke kpi ɖe kɔ wogbɔgblɔm be yewo yiwo ke le nutoa mea yewo dzi ɖɔɖɔɖo aɖewo tso Goldfields gbɔ. Ale ke ko woava ku sika atso ƒuka globo ʋu dɔbiɖɔ ava to yewo ŋuti emɔ katã gbã kaka. Wo sika kum lɔlɔm tso egbawo tso gbe gake yewo yewo le wo le nenema ko le nutometɔ nenema ko le o. Yewo biabiam be Goldfields nawu ɖɔɖɔɖo bubu kura tso sikakuku ŋuti. Ema ma nu mia ah ŋutɔ ƒe nya lo. Honesty over wealth. Manly Spain rejects 79.65 million judgment debt. Says we claim only 8.95 million. Mr. Harry Echo. Manly, Spain. Mr. Henry Echo Manly, Spain. Yi ke nye dɔmegã CEO ne Sevista Min Wax. Sevista Min Wax. Yi ɖe koa, wogbɔgblɔm be honesty over wealth. Manly Spain rejects 79.65 million judgment debt. Says we claim only 8.95 million. Okay, particular fia gbɔgblɔm be wo yewo yi ɖe ƒo alo be ƒo ɖe gbe be no na yewo ga ɖo 79.65 million. Yewo mexɔe o. 8.95 billion ye ko woxɔ elabe ye nye ga yi ke nye yewo tɔ. Yewo mexɔ gawo katã elabe ƒo gblɔ nenema o. All right, GRA in the spotlight, revenue leakage, port auction, and OMC debt allegations trigger calls for independent investigation. Revenue leakage, port auction, and OMC debt allegations trigger calls for independent investigation. GRA in the spotlight. Dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒe yi ke kpɔna adzɔga xɔxɔ ƒe nya wogaɖe fia kokoko. Wogbɔgblɔm be ale yi ke ko adzɔga bum alo ke adzɔga kam alo ne ɖo ne ɖo ŋku dzi kasia ato fɔ so nɔ ŋkume o wobe yewowɔ dɔ ega katã yiwo ke yewo dzi tɔtɔtɔ nye adzɔga yiwo ke wòhiã be yewoaxɔ yewoxɔ wo katã yewoxɔ wo gbome hã. Enyae nye va tsɔ ɖe nya ya ŋuti. Wogbɔgblɔm be le melidzeƒe ale yi ke woadzɔgawo bum You know, revenue leakage, port auction, and OMC debt allegations trigger call for independent investigation. Eye ke woko nuwo kɔ be port, wotsɔ gba tso gbetadukɔ me kɔ da ɖe meliwo me va ɖi agbawo. Agba ɖewo amewo meva xɔe elabe ga be le wo si woaxɔ adzɔga o. Ke ne va ŋkeke aɖewo va yia, wobe demurrage yi fia be ele afi ma tso me ta dze be nàxe fe ɖe afi ma nɔ ta rent fi yi ke nèlea gba nenye ʋue nèkɔ vɛ fia ke ʋua leke na dze be nàxe fe ɖe anyigba ma ta yi ke nye rent. Ke ne ŋkeke va de ye mete va ɖe wò ʋua wogblɔna demurrage yi ke nye penalty alo tohehe ƒe ga. Ta ne etsɔ ʋu da ɖi wotsɔ ʋu tso gbetadukɔ me ʋua parking da ɖi fifi laa rent xem ɖe teƒe ma ta hafi ne ʋua nɔ anyi tso eme hã wogato he ge nɔ. Wobe aleke wogayɔ xɔ katã nua me mekɔkɔm enua me ke there's something fishy about it. Ghana Revenue Authority you are under pressure. Please be careful. Okay, Africa must benefit more from its mineral wealth and not dumpre. Africa must benefit more from its mineral wealth and not dumpre. Nsawam Adoadri tɔwo ƒe sewɔtakpehame yi la ye ma le fi ma. Egbɔgblɔm be le Afrika katã glogodoa, edze be viɖe ɖado go tso míaƒe tomekpe xɔasiwo kple míaƒe tomemi xɔasiwo yiwo ke míkuna hedzrana ŋuti. Menye be míawo míanɔ fia yevuwo nava ko ava ku do ɖe míaƒe anyigba me ko alo míaƒe kesinɔnuwo akɔ dzoe frii woava trɔ asi ŋuti ava dzra mí ga gbogbo ao. Edze be mí Afrikatɔ yiwo ke nye kesinɔnuatɔwo, mía ame yiwo ke Mawu yra kple anyigba yi ke me kesinɔnu xɔasiwo lea, míanye domenyilawo tso míaƒe kesinɔnuwo me. Ao, that's a good one from Ano Dompreh. Nsawam Adoagyiri Member of Parliament, also best performing MP. That's what they claim. All right, me I did the informer quickly. The informer. 20 years jail term. Wontumi is a convict, not a political prisoner. Legal expert. 20 years jail term. Wontumi is a convict, not a political prisoner. Legal expert. Senyalawo gbɔgblɔm be Wontumi ƒe mɔ ya wodi ƒe blava edze le se ŋu. Menye yeƒe dzitsinya yi ke to vovo ne NDC ƒe dzitsinya tae wodi mɔ ɖo. Wodi mɔ elabe enye nugbegblẽ wɔla. Stop the excuses, govern, NPP yells at NDC. Stop the excuses, govern, NPP yells at NDC. Ke míkpɔ ato fɔsenu na tata le fia. NPP tɔwo yiwo ke ƒe nunɔla nye Alexander Afenyo Martin wodɔ aƒe aɖe gase le ato fɔsen ŋuti ŋtsɔe he ko. Woana be yaɖa gbe ma wobe dzudzo ɖeklemiɖeɖe dzudzo nyagbatitoto stop the excuses dzudzo nyagbatitoto eye nawò dɔ atu dua Gavin Gavin mi kplo dua mi wo dɔa mi ɖɔ te mia wo dɔa adzudzɔ eh, ŋkpoli ƒoƒo be nua me ɖeɖem o ga meli o eh, egavi aɖe koe li ye wɔm vivi awo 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 kase ƒo nu abe ame yiwo nye dukɔkɔe ene. OSP Ofori-Atta case, US judge blasted for overstepping bounds. Alright, mekpɔ tsi eh, Ajaben le fia, mekpɔ Daniel Gade yi ke nye Amerika dukɔme ƒe ʋɔnudrɔ̃lawo dometɔ ɖeka. Ke na ŋutɔŋutɔ mele afi ma gale mask me, mele bɔbɔe o. Ke gbɔgblɔm be ke menye OSP anya OSP kpɔ ŋkume na Amerika dukɔme ƒe eh, ʋɔnudrɔ̃la ma yi ke ƒe ŋkɔe nye Daniel Gade be kaba ŋutɔ, kaba ŋutɔ mekpɔ mɔ ato le fli me. Mekpɔ mɔ aƒo nu yi ke gbofli me. Eva gegem dze nya yiwo ke meka o me. Wò dɔ you are an immigration judge. Stay it right there. Please. Okay. 30 million lawsuit forces NDC Galamsey U-turn. 30 million Ghana cedi lawsuit forces NDC Galamsey U-turn. Mekpɔ Baba Jamal kɔnɛ le fia wobe 30 million lawsuit forces NDC Galamsey against U-turn. Wobe se wotsɔ ɖe Galamsey kulawo ŋuti ke ese yi ke wotsɔ ɖe ŋutia eva na be wokplɔna wobe woakplɔ NDC tɔ ƒe ɖe ʋɔ. 30 million lawsuit forces NDC Galamsey U-turn. Ke eye wobe wokplɔ NDC tɔ yi ɖe ʋɔnua kaba wotrɔ dzime. Economist questions government spending. Bob Keon nɔnɔmetata nyea Professor of Finance, Professor Godwin Bob Keon nɔnɔmetata le fia. Wobe Economists question government spending. So Bob Keon hawo wonya biam tso aleke dziɖuɖu ga zãm tso be o edzim naxlẽ anyi ɖe agbalẽ me. G KGL Bucks Ridge Hospital. KGL Bucks Ridge Hospital. KGL. KGL. All right. Numa kple tɔwoe mikpɔ le gbalẽ ya me. Míaɖe the news center quickly. The news center. Nana B's 30 bed Tafo Children's Unit nears completion. Nana B's 30 bed, bed Tafo Children's Unit nears completion. Nana B ɖeɖe. Nana B yi ke nye NPP tɔwo ƒe sewɔtakpe hameyila. No, Henry Nana Boakye, NPP National Vice Chairman aspirant. Okay, that, that's it. Nana B yi ke gbagba dzem be yeazu zimenɔla ƒe kpeɖeŋutɔ gbãtɔ le NPP me le Ghana katã gogodo. Etu eh, kɔdzi le Tafo tɔwe ale be abatsi ɖeka ɖeka vɔ wɔme blatɔ̃ ata yi ɖe kɔdzi ma. Ame ɖeka ɖeka tɔ mlɔ batsi 30 people, 30 beds, beautiful one. NPA fails to trace distribution of 362.6 million liters of fuel. Eɖu dzi tame klo nye ya, eɖu dzi tame klo nye yi ke nye eh, NPA tɔ ƒe dɔmegã Godwin eɖu dzi tame klo. Ebe NPA fails to trace distribution of 362.6 million liters of fuel. Eɖu dzi tame ku gbɔgblɔm be woma mi woma mi gbogbo gbogbo 362 million liters of fuel. Aka mewo ko mi na yewo mo nya. Fiwo miwo to amiwo to me na ami le wo ɖi. Taxes levies worth over 300 million feared loss. Taxes levies feared over 300 million. First, alo ya ɖu dzi. Meganɔ ɖe fi ma ko. Wo gbɔgblɔm be you are tracing lawsuit. No, please investigate and proceed. That's all I can say. All right. Ato Forson blames government limited spending on NPP. Wow. Ato Forson blames government limited spending on NPP. What about Ato Forson? Yi ke nye dukɔ ƒe gadzra gadzra ganyawo dzikpɔla gã gblɔgblɔm be NPP tɔ ƒe du makplɔmakplɔ ɖoɖo ŋu ye na be va se ɖe gbea eh, yewomete ga ɖem o. Okay. Ato Forson blames government limited spending on NPP. Aleke dzi womete ga ɖem o. NPP tɔ ƒe numanyawɔwɔ ye. 24-hour economy implementation far from reality. Edu Sarkodie. 24-hour economy implementation far from reality. Edu Sarkodie. Alright, wogbɔgblɔm be nyamegblɔm be dɔ ɖeka me woame etɔ̃ na woe zi etɔ̃ le gbe ɖeka me. Awu míanɔ dɔ wɔm zã kple klã me tsie me me va ɖu. Alright, rift over resign to contest in NDC deepened by court ruling. Rift over resign to contest in NDC deepened by court ruling. Le NDC me wogbɔgblɔm be masɔmasɔ ɖeke yi ke dzi yim elabe NDC tɔwo dɔmegãwo ɖe gbe fifi woete yi ke nye agbalẽ dzi gã ne NDC eŋlɔ gbalẽ yi ke míate ŋu kpɔ kɔ da ɖe yawo me gbɔgblɔm be medze be wogbɔgblɔm be egbeɖeɖe ma yi ke woɖe yi ke fifi kpete de asi te be ne ame aɖe xɔ dɔ wɔwɔm dziɖuɖudɔ alo ne post maybe enye DC ye ne gabe yeagava nye regional chairman ne party efia be dziɖuɖu na wò dɔ nɔ wɔm xoxo ne fetu ɖum gake ne gadzi be yeaganɔ edzi be yeagava nɔ nɔƒe woagatsi anyi be yeakpɔ dɔ yeawɔ le partia me fifia nàde asi dziɖuɖudɔ ma ŋuti. Dziŋɔ made hafi election time naɖo. Amewo yiwo mese gɔme o melɔ̃ ge ɖe edzi o wokpɔ nya ya kpɔ ɖe go. Vɔ nuwo yi ko fia gbeƒoƒo wotsɔ fia, wotsɔ fia wode NDC tɔwo dzi wote ƒeƒeƒe dɔ agbonugawo dzi be nenema wòdze be wòanɔ ema. Ne nya ya gblɔm wole nya le woƒe constitution me kɔ that's fine. So vɔ ŋgbe yi masi ɖe edzi ne ame aɖewo me ŋdem nya ya me o. So ena be rift alo masɔmasɔ edzim le NDC me zã. Ale be amewo tso be ame ɖeka naɖu ve, ame ɖeka nalɔ ŋu na tsike me zã. Yo ŋkpɔ la ƒo ganyi ma ƒe dometsotso kpuie ake game su be nya megbe dawo amewo ke gatsɔ na metsɔ wɔ na wo mi ne wogava do bubu dze kpakple mi medzi go metrɔ gava ale be mia azɔ le ŋgɔ Tony magbɔ ya megatso. Oh! No Ceilings eƒe English Dictionary nyateƒe meti dictionary kakaka azɔ hafi yeƒe asi ke. No Ceilings eƒe English Dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, No Ceilings eƒe English Dictionary a enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo ɖe aƒe o, ne èdi be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, No Ceilings eƒe English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne èle di le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte ŋu a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ No Ceilings eƒe English Dictionary a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. No Ceilings eƒe English Dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nive Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 6300. Ago. Oh, wote. Lẹ́kọ̀ọ́ ojú ẹ̀. Wokɔ bema. Ba ɖe koe lém ɖo wɔ kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matre ŋutɔe. Vɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu aɖu nu o. Menɔ atike ʋu vɔ glo. Ta ɖe ne be agblɔ abe fiva ɖeka yi ne le ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi ko he wo ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole afati kɔe koe xɔ nye kɔkɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ tsi kɔ ʋu le dɔme kplɔ ɖo. Vavae, batakaliwo sugbɔ, yi ta mi gada dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vola ƒe atikewoa, ʋu sue lo, woe tɔ si ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒlem. Ne zã ma, fiva naneke mefu ɖe ge na o. Mesiame nezĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzi vi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikewo le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le Aƒulawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church tututu. Le xɔa, akpɔwo le Old Fashion le Axoe, ke le Ƒaƒoea, ge ɖe wo dzi le Agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afã va de asi na fie ga atɔ̃. Ke le Memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afã va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒo ka na Vola le 0244 512 145 dzi. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center, afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe. Vola. Eye fifa lé wò, akloli le fu ɖe na wò, alele le fu ɖe na wò, dɔmeɖu le fu ɖe na wò, etsi teƒe ɖeka, wò ƒutome katã mele dɔ wɔm nyuiɖe oa? Edi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke ne dze ŋgɔ Aplawo, Victoria Park, afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua tame, woakpɔ ƒuto me, wò ʋukawo me, eʋukame tutudɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on! Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnuwo, nunɔamevi kple ɖeviwo mexɔ ƒe wuieve o. Yo nukpɔla kpena mi be mi le ʋe ŋgba tutu gbɔ miaƒe ŋdi wɔna yi nya dzi ni nyadzɔdzɔgbalẽwo kpɔm ɖa nukawoe nye nyadzɔdzɔ yiwo kaka. So numawoe nye enya yiwo ke le míagbɔ fia mi kpɔkpɔm ɖa. Mi dzi mía aƒu tsatsa gakpɔ gbalẽ bubu aɖewo me ɖa míakpɔ nukawoe míate ŋu akpɔ ɖa ale be mía ato wɔna atsɔ akpɔ tsi ɖo ŋku dzi be magblɔ nye míakplɔ ke wɔna ŋkɔe nye ŋdi wɔna. Mi le Jimfuga Hostel. Mi le Jimfuga Hostel le Wɔtɔe alo eho ne nya va ho ne Poly ebe va ho Poly alo ho Technical University eye ne via Jimfuga Hostel kɔa emia kpɔ ge. Rich Stitches, Rich Stitches yi ke nye mɔdɔwɔƒe yi ke le BNI Junction ye wotɔ via na me do fua ye megakpɔ no be woɖɔ tsɔna ale be amewo miakɔ se emiakpɔ ko awureti metsintsi akpe na wo. Ke miawo hã mitse kaklo ne edzro be yeato nane nye ŋutsu gake be yeakpɔ nu ke nyɔnu ate ŋu awɔ. Nuteƒewɔlawo nye le fi ma. Mɔzɔwu, srɔ̃ɖewu, awu ɖe sia ɖe ke ko ame ava tɔ akɔ ado go akɔ ɖe tsiɔ wotɔ ge nɔ woanya kpɔ le exɔa fia. Ke Tayo Stitches le 024 625 6300 dzi. Atayo Stitches le 024 625 6300 dzi. Ale be nage ɖe kame kpli wo ko woatɔ wu fine aɖe no ne nado. Alright, ke mía azɔ ɖe ŋgɔ akpɔ enu kawoe le nyadzɔdzɔgbalẽ bubu aɖewo hã me and we'll do that very briefly. Aɖo ŋku dzi be 0242 670 773 ke nye nɔmɛ ke nate ŋu ayɔ ale be míakpe ɖe ŋuwò le maybe boblododo edzi. Míedzi míado bubu nae, míakpe ɖe eŋuti le bubudodo me. Na hiã atayɔ mi. Nenema ke ne nyadzɔdzɔ ɖe le asiwò, nya ɖe dzɔ, nyatakaka ɖe le asiwò, ehiã ne nane be míatsɔ da ɖe yawo me loo, míadzro eme loo, amewo nana mí aɖaŋu loo, alo míana wò dɔŋu alo míana wò kpekpeɖeŋu aɖeke hã, nɔmba ma ke ƒe yɔ ge nale ale be míakpe ɖe ŋuwò kaba. Alright, the crusading guy, the new crusading guy, the new crusading guy. GRA faces scrutiny over alleged port auction and petroleum revenue irregularities. GRA faces scrutiny over alleged port auction and petroleum revenue irregularities. Tamikpo um, Ghana Revenue Authority tɔ ƒe dɔwɔgãwo nɔ ta ɖe akpɔ Sapon. Sapon ye ma. Wobe Sapon is under fire. Gazazã manɔseŋu le edzi yim le míaƒe melidzeƒewo ale yi ke ko wodzrana nuwo, amewo ƒe nuwo be ga mele wo si woava xɔ nuawo o, ga mele wo si woava xe adzɔgawo ta kple etɔ kple etɔwo. Okay, petroleum revenue hã, ga yiwo ke vana tso ami kuku kple amiɖaɖa ƒe nyawo me kple ale woxɔ adzɔga amewo sia, nuwo ma kɔkɔm. Ne ma kɔkɔm ko mi ɖo asi ama dzi, nya ma boys need job. Sack the person. Step aside. Ne míadzo nya me, mi nya oh, yeah, faces scrutiny, faces, then step aside. Step him aside. Side stepping. Okay. Odino is a unifier, decisive leader. Efija Kwabre South MP. Efija Kwabre South ŋutɔ me tɔ ekafu woƒe fiagã le gbalẽ ta ɖe edzi na va xlẽ. All right, Anna Dompre challenges Africans turn mineral wealth into jobs, industries and prosperity. Anna Dompre nɔ tata me le fi ma yi ke nye nsɔma dzoadzroetɔwo ƒe sewɔtakpɔ hame lia gbɔ va Afrika ɖe. Tomekpe xɔasiwo le mía si. Mídze agba sia agbagba be míatrɔ míaƒe tomekpe kpɔm tomekpe xɔasiwo ɖe va zu dɔwɔƒewo, dɔwɔɖuia kple etɔ kple etɔ ne mí le míaƒe ŋutɔ me. All right, Astrology residents rejoice as High Court reaffirmed Solomon Aka as Akuano family head. Akuano family head. All right, Akuano fiagã, Akuano ŋutɔ me ƒe ƒometatɔ ye nye Solomon Aka. Wɔn ŋdegbe. Eɖe flu. Kame ƒometatɔ ƒe nya hã ɖo ŋutsɔ ye aboŋua. Menya o, ɖomahi nye menya o, miatagbe nam lo ƒometatɔ nyenye hã ɖe ƒo mu nya nya. Oh. Anyigba dzadzra koe ɖo. Nana B to complete and hand over the construction of 30 bed children's hospital or clinic, if you like. Ta kpe ɖe ko Nana B wonya ɖe ga ɖe fia. Kpe ɖe ko Nana B yi ke gbɔ va dze be yeazu first vice chairman. Fia be zimenɔlawo kpe ɖe ŋutɔ gbãtɔ ne ND NPP yo nya le fia kpe ɖe gbɔgblɔm be he wants to be vice chairman ta enane ɖeka va ɖo me wɔ kpe ade dzesi kɔndzi tum. That's a good one. Trust me, it's a big one, and we congratulate him on that. Okay. Okay. GPS presents paper on mid-year budget review tomorrow, which is today. Hello, not tomorrow. Yeah. Mining must benefit the people. Apinto Chiefs challenge Goldfields leaders. Okay, that is that. Nma mi kpɔ le gbalẽ yɔ ɔfi anyi. Míazɔ ŋgɔ. Míakpɔ graphic, daily graphic. Daily Graphic. Daily Graphic. Julius Debrah, 156 others back PhD. Julius Debrah, 156 others back PhD. All right, Julius Debrah ma yi ke nye míaƒe chief like human resource manager, you understand? Chief of staff, chief of staff. Ame yi ke kpɔna amexɔxɔ de dziɖuɖudɔwɔƒewo me kple dziɖuɖudɔwɔƒewo ƒe dziɖuɖudɔ ƒe dɔwɔlawo ƒe nyawo dzi le Ghana ye ma le fi ma. Ezu dɔkita. Wode bubu ŋuti. Gbã dɔkita menye dɔkita ƒe anyi o. Míawo gblɔ bi do ɖe mi to ŋu na amewo. All right, protecting public health. GMA demands single-use plastics ban. Protecting public health. GMA demands single-use plastics ban. Okay. Protecting public health. If you are Ghana, GMA, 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 GMA. That's the Ghana Medical Association has called on the government to ban single-use plastics in addition to the ban on styrofoam products used in packing foods. All right, protecting public health, GMA demands single-use plastics ban. If you have Ghana Medical Authority, can you do the corner? Míaƒe lãmesẽnyawo kɔdzinyawo gbɔ. Gbɔgblɔm be dziɖuɖu netu afɔkpo aŋegbiwo zazã. Ekpɔ sukli aha yiwo aŋegbi me ha yiwo yiwo ke va bɔ fia zazã gblɔm wole. Yi ɖe kɔ. GMA gbɔgblɔm be pa take away pack yawo be mi ganɔ zazãm oa metɔ ɖe fi ma o. Dziɖuɖu tu afɔkpo take away pack zazã me wobe na mi kaka va se ɖe ƒe gbɔna ƒe asi aɖe kɔ. Take away pack megadu kɔm nɔ o. Meka dzi be by this time kra amewo katã ɖo factory ma wɔm le Ghana ɖo alo ƒlem woɖo dɔwɔƒewo fiasewo agba ma tsɔm tso gbetadukɔ me China kple tɔwo ƒe vɛ ya miaƒe asi ma gblẽ. Ke ne be ya beat age ɖe aŋe gbi zazã me hã no, we have to stop that. Ke etsi mi nɔ nom ŋgui me ɖe ŋka mi ŋka mi no ge ɖe GMA tɔwo ɖe ŋka mi tsa no ge ɖe alo paper paper me tsi. Alright, so míazɔ ɖe ŋgɔ. Asantehene urges government appointees to justify positions. Asante fiaga gbɔgblɔ ne amewo katã nye dziɖuɖudɔmegã be woƒe nuwɔna ne fia be wodze ne dɔ. Odeneho Senior High School marks 86th anniversary. Odeneho Senior High School exo ƒe blanyi vɔ ade. Congratulations for them. All right. Míazɔ ɖe ŋgɔ míakpɔ Daily Guide, Daily Guide, Daily Guide. Leave Tarkwa, Apinto Chiefs tell Goldfields. Kodia Frimpong seeks fresh NPP General Secretary mandate. Media budget review, minority demands BOG refinancing plan. Minority demands BOG refinancing plan. Government grants extradition of Abu Trika's accomplice. Government grants extradition of Abu Trika's accomplice. Stop harassing licensed small-scale miners. Stop harassing licensed small-scale miners. Green tea to government. All right, tagbalẽawo nyawo sugbɔ ɖo nye be Tarkwatɔwo be Goldfields ne dogo ɖa le yewoƒe ŋutome. Leave Tarkwa, leave Tarkwa, Apinto fiawo be Goldfields ne dogo ɖa le eƒe ŋutome afi ma ŋu gblɔm. Koɖia be ye gbugbɔm ka te nɔ be no tsa ne azu gbalẽdzigblẽga ne NPP le Ghana katã glo glo. Media budget review, minority demands BOG refinancing plan. Wobe budget ko va xlẽ ŋutɔ ya ko aƒe si gbea ƒe nyae. Wobe NPP tɔwo be yewo hiã be yewoakpɔ le budget me be Central Bank tɔwo ɖe leke leke wo gakpɔ ge gakpa yiwo ke gblɔm le leke wo gakpɔ ge akɔ tu xɔ mawoe hã. Court grants extradition of Abu Trika's accomplice. Abutrika yi ke nye ame aɖe yi ke nye ahiã fiafi yi ke tsɔna ahiãgbe, ahiãdzidzi atsɔ ble nyɔnuwo ŋue axɔ woƒe gawo, fon dzi gawo ƒe nya gblɔm wole. Amerikatɔwo bia bia Ghana be míele asi ŋuti yewoƒe va Amerika ale be yewoaku drɔ̃ ʋɔnu kpli abe xɔ Ghana nyɔnu gbogbogbò si be ame ɖe ge ame ɖe gawo ba eye womava anyigba nɔ kple tɔwo. Ke ya kple yewo dɔwɔhati yi ke le Boganki hafi nɔ Finia ma, wobia be ye hã neva Amerika dukɔ me ta woɖe asi Afrika ŋu yi Amerika. Ke wonɔ nu me kum ekpɔ be mɛ ɖeka nɔ adzame fia fim o. Ya kple adzogli ɖeka ɖe nɔ wɔm ta wobia be ye hã neva. Wona ame ku ke akpɔe de dzesi be nyateƒe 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 ɖe wonye gbegblẽwɔlawo hã. Ne wonye gbegblẽwɔlawo ka woyi mɔe ma. Ne wonye gbegblẽwɔlawo ke woyi mɔ ye nye ma. Alright, míaƒe nukpɔwɔla ŋdi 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 ya mi nɔ ɖe fia. Edzo bibi aɖe, dzo bibi, edzo bibi exo le Klebi Senior High School, le Klebi Senior High School eye menɔ ɖe fia fia. Le Klebi Senior High School le bibim abe gaƒoƒo eve yiwo ke va yi me. Sukuviwo, o, o mele bɔbɔe o, sukuviwo ɖewo ƒe matreswo dam Abawo dam to dziƒoxɔ dzi, wova anyigba dzem, exɔ kpa ɖeka vivim, amewo le dziƒoxɔ dzi, amewo le anyigba, amewo dzodzom le Klebi Senior High School ƒe nya ye ma gblɔm miele ta edze miɔ TV dzi fia. Le Klebi Senior High School on fire. That's breaking news. Breaking news. Nya ma etso míaƒe sister station Eve Love TV gbɔ. Ta kevla ne enye ame aɖe. Vɔ eƒu atsi. Alright, míayi ɖe. Yeah. Okay, ta le Clearby Senior High School ƒe nya megblɔ ema. Yeah, Clearby Senior High School ƒe enya ye nye ma. Ne TV-a dzi kpɔm koa, video aɖe va mía gbɔ. Video me míawo ŋutɔwo ne phone dzi video koe nye ta ɖeko le tutu. Eh, sukuxɔ le dzo, dormitory le ema. Matresiwo akpɔ sukuviwo katã woƒe abawo dam. Wodze agbã ŋutɔ sukuviwo wɔ nuteƒe. Togbɔ be afi aɖe bibim hã, akpɔ be afi yiwo ke mebibim o wo wo afi ma wotom ale be at least woƒe nuzazãwo woƒe nuzazãwo dem kɔkɔm ɖi anyigba. Ke nyae nye be woƒe tranko ɖi abe matresiwo ko wotsɔtsɔm dadam kpɔkpɔm ke tranko kple enu kpekpekpekpewo ɖi. Batsiawo ŋutɔ ɖe, ne abatsiawo nye gakpo batsiawo hã, wote ŋu fiana gakpo hã fiana loo ava zu yibɔ. Ne menye gakpo o, nye atsie kɔ, ao, eɖe fu, eɖe fu. Atsi batsi yiwo ke nye double decker alo bunker bed, ne yi Nigeria wobe bunker bed, efia be ame aɖe le dzi, ame aɖe le anyigba. Gasasra batsi. Ye zãm wolea, ke eŋugbe le sukuma ta baba ne mia le kple vi sukuma sukutɔwo mia nɔ ke mia le sukuma. Midzagba yayɔ. Alright, ta mi mi le Ghanaian Times, mi kpɔ ɖe Ghanaian Times ta. Fight against environmental pollution. Fight against environmental pollution. Extend styrofoam ban to single-use plastics. Atta Mills, humility, integrity must guide leadership. Don't renew Goldfields Tarkwa lease. Apinto Juvenile Council urges government. Government urges 30 billion Ghana Cedi sinking fund to meet DDEP obligations. Government targets, sorry, government targets 30 billion Ghana Cedi sinking fund to meet DDEP obligations and strong institutions key to Africa's development. Ta nya yawo mikpɔ wo katã fio ke yi akpɔ míaƒe dukɔkplɔla ƒe you know bubui va de Milson tsi ƒe nɔnɔmetata le fi ma and agblɔ be migane Goldfields mɔƒoƒo azɔ be woaku sika le afi ŋutɔ ŋutɔa me takpoa ŋutɔ me ke kpletɔ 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 wole afia. Alright, mía agazɔ ɖe ŋgɔ akpɔ. Um, gbalẽ woame eve aɖe hã le fi ya. Mi yi ɖe, mi, mi, let's go into business. Let's go into business. Uh, míakpɔ, let's go into business quickly. Business and Financial Times. Business and Financial Times. Mi yi ɖe business, Business and Financial Times. 111 billion cedi debt wall spurs bigger sinking fund. 111 billion debt wall spurs bigger sinking fund. Liquidity front loaded ahead of redemptions. One Okay, gbalẽ yeye aɖewo le fiya, Business and Financial Times, mi medzi miage ɖe business me, mi move ɖe business segment ke wona menya be gbalẽ ma mele ready alo o gake mia mi asitsɔtsɔ ge tso ŋuti kaba ŋutɔ ale be mia akpɔ ta ne nya ma. Business and Financial Times is a quick one. Business and Financial Times. Eʋenyigba TV ƒe ŋdiyɔna dzi Tony McBoy ele mia gbɔ le ŋdiyɔna ƒe akpa hã. Ke ɖɔ dze kplim le 0242670773 dzi. 0242670773 dzi enye nɔmba yi ke nàte ŋu akɔ akɔ aɖo adze kpakplim. And ne do message ɖa na ana wò ŋkɔ kple afi ke ne ŋkɔnye sem tsoe. So we are moving to business and míage ɖe business me agatrɔ ava ƒo ta kple Chronicle and quickly, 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 quickly. All right. Ta 0242670773 nye nɔmba yi ke zagena na 0242670773 nye nɔmba zagena la. Okay. May Business and Financial Times. 111 billion debt wall spurs bigger sinking fund. Let's build EOCO to serve well. That's a comment and analysis. ABSA Cape May curates premium property and mortgage engagement for clients. Access Bank wins 2 prestigious honors. 6.76 billion boost for Free Senior High School GETFund and student support. Nkukɔ Nkitinkiti sees 100% capacity expansion. Otuasikan Community Bank records remarkable growth in all indicators. Post 10 million Ghana cedi profit after tax. Shareholders get 30% returns on current 0.50 cedi per share. All right, so I think these are some of the things we have here. These are some of the things we have here. Business and Financial Times, yeah, business load la fia view. Okay, ABSA, ABSA, you can former Barclays Bank, Cape Bank, wotso wɔna ɖe to me be amewo neva xɔ ga le yewo, amewo amewo neva do aƒe le yewo gbɔ. Yeah, premium property and mortgage engagement. Ta ABSA, ABSA, wobe ne aƒe dzim na no fa xe vivivi abe ƒe blaeve ene, ƒe blatɔ̃ mɔ alo naxe ga vi aɖe ɖe axɔƒe anɔ me, anɔ me anɔ xem vivivia nava yewo gbɔ. Ke ega ɖe yi ke mi ɖu, efe ɖe ke mi ɖu 111 billion debt ena be amewo biabiam be o mi be dziɖuɖua ega dukɔ le stable, dukɔ le stable wɔ ega enya 111 billion leke mi xe ge ɖoɖo ke mi wɔ gake leke vi kame ne ga xexe. Ta ne ɖo ŋku dzia yi ke Alexander Afenyo Markin nɔ ƒom eyi ke Katsila Forson xlẽ budget vɔ ebe di agenda 111 le nyea agenda 111 le nyea wobe Nana Addo Dankwa Akufo-Addo to 11, 111 hospitals ye ɖo wotsi akpo dzia. Dziɖuɖumena ke ŋutsuŋutsu wova do ga 111 billion ta woƒe agenda wɔwɔ enye ya. So that's another one. The government is in debt as they try to stabilize the economy. It costs money to stabilize the economy. All right, Chelsea kan ŋutɔ me dadzawo ƒe wobe wokpo viɖe gã aɖe ale gbegbe woƒe nuwɔnawo katã dze be wo ŋgɔe. Ke wobe Access Bank exo bubu alo abɔta ƒo dzesi be enye bank yi ke teƒe wòle eʋu woame eve. Ke dziɖuɖu kɔ 6.6 6.76 billion kɔ ɖe sukudede le senior high school free maths femaxee me. Alright, and on and on. Dukɔ ŋkitiŋkiti be ƒe wɔna yi ke koklovi wɔna yi ke mamu le be amewo na nyawo be yewo nyi ma yewo kpɔ be in it's a Nkukɔ ŋkitiŋkiti sees 100% capacity expansion. Gake ɖe koa edzedzem be kukɔ ŋkitiŋkiti wɔna yi ke dzi ma ena be yewo koklovia ɖu ɖe amewoa akpa gãtɔ meku and yewo kpɔ be kokloa wo dzidzim ɖe edzi so I mean that's that's kind of thing we we and ekpekpe ɖe mía ŋuti be koklo yi ke míawo mí wɔna le dukɔ ma edzidzim ɖe edzi akpa kple eve something something of that nature. All right, that's business in Financial Times. Míeyi ɖe graphic business, graphic business ehã li graphic business. Míakpɔ nu ke le graphic business ɖa. There is Business and Financial Times and there is graphic business. Ne míekpɔ graphic business a, míava yi ɖe graphic sports. Okay, graphic business. So Ghana's economy in 2026, four signs of strength, one warning signal. Ghana's economy in 2026, four signs of strength, one warning signal. Gbagbɔgblɔm be Ghana dukɔ ƒe eganyawo kakam ɖe eme ale be dzesi woame ene yi ke yi ke fia be enuwo nyonyom awu tsã gakea dzesi ɖeka ɖe li yi ke gbɔgblɔ na mi be mige ɖe mia ɖokuiwo me, atasiwo nekplɔ mi, enuwo ta gblẽ, gbalẽ ya gblẽ. Meke ŋlɔ nyadzɔdzɔ ka nyadzɔdzɔ nye Suleiman Mustapha ebe Ghana enters the second half of 2026 with strong economic momentum marked by higher growth, plunging inflation, falling public debt, and healthy services. Higher growth, plunging inflation, falling public debt, and healthy services. Though sustaining this recovery depends heavily on maintaining exchange rate stability. Okay, so yet amid the improving outlook, policymakers and economists say one risk continues to cast a shadow over the recovery, the stability of the cedi. The government's 2026 mid-year fiscal budget review presented to Parliament on Thursday, July 23, paints this picture. All right, Kirako over budget that was in katakata fia be ega yi ke mí katã míkpɔna le dukɔ mea edzidzim ɖe edzi so that's higher growth. We're talking here about economic growth. Ɖokuisi mewo, asitsalawo, dziɖuɖu kple gbeta dukɔmesitsalawo, amewo ƒlea nu vɛ, amewo kɔ nu gbetɔ gbɔ. Gawo katã mí katã míekpɔ kɔ. Míekpɔ ƒoƒua, míekpɔ dzidzi ɖe edzi ga kotoku na mí zã. Our GDP per capita is increasing. Ga yi ke Ghana katã kpɔa, ne wome ɖe mía katã ŋua, ame ɖeka kpɔ abe $8,400 a year. Ghana dukɔ ga nɔ yibɔ me ne wobe ame sia ame sɔ. Ame aɖeke mele ŋgɔ na nɔvia o. Ame sia ame akpɔ 8,400 a year. That's much money. So wogbɔgblɔm be plunging inflation aleke enuwo ƒe asi nɔ dzim atraɖi tsã megale mɔ. Enuwo ƒe asi ƒe dzi yi atraɖi le gbawo tso gba eɖiɖi ge ale be falling public debt aleke dziɖuɖu ga dziɖuƒe fe yiwo ɖua eɖiɖim vɛ ale kasia be yewo yewoƒe fewo xem yewoƒe fewo katã xem ahead of schedule. Ame aɖeke yewome Aƒa dom ɖe yewo dzi hafi yewo yewoƒe fewo xem o, yewo ŋutɔ yewonya be yewoɖu fe o. Kakatsa ŋkeke na da yewo xem ta ŋgba na be ame ɖe gbeta dukɔ me kura ga yewo yɔm be yewo va do ga ke wo yewo metsi dzi ɖe ga dodo ŋuti haɖe o. Ke wobe healthy services efia be mesiame ke le service industry, phone nyawo, bank nyawo, construction service, mesiame wo dɔ contractor katã wo dɔ wɔm kple phone network katã wo dɔ wɔm kple bank wo katã dɔ wɔm kple bank aɖeke metu si dzi o. Aruba meva zu MTN, Space, MTN meva zu Space phone o. Nuka One Touch meva zu Vodafone o, Mobitel meva zu Buzz. Numawo katã, service industry is stable, and these are good signs. Gake nane ɖeka yi ke nye problem, nane ɖeka yi ke nye kuxi koe nye cedi-a. Cedi-a dzi be yeagbɔdzɔ. Aleke ko cedi-a dziɖuɖu va gba ko wɔ be ke ɖo dzi be anye 10 cedi na abe ke ne be yaxɔ dɔla ɖe ne tso 10 cedi na ƒo dɔla ɖeka fifia numa gbegblẽm edzi be yeava zu abe 12 cedi. Ta emegbee cedi ƒe ŋusẽ yi wòkpɔ ɖe dɔla ŋutia megale abe tsã ene. Ne dziɖuɖu me sẽ ŋkume alo bla ali dzi ɖe nya ŋuti o, medidi o ko. Ke nu ya katã nye adegbe mi ƒo be gains, gains wa and it will be eroded away. Ta that is that. That's good. That's good economics. That's good teaching. All right. UEW edges UCC to win Southwest TBS finals. UEW, University of Education Winneba, edges UCC, that's University of Cape Coast, to win Southwest TBS finals. Ta ho ɖeke nɔna sukuwo suku kɔkɔwo dome suku kɔkɔwo dome ƒe nyagbɔm le gbɔgblɔm be suku kɔkɔ yi ke nye nufialawo ƒe xeƒe le Winneba gbɔgblɔm ne Cape Coast, University of Cape Coast. Ya education le afi ma hã wowɔ ɖe be ɖo wò ŋuteƒe nɔ yi ɖe ŋgɔ ale be woɖu dzi le hoʋiʋli wɔnawo me. Alright, global uncertainties dip businesses, customer confidence again, but BOGC's economy on firm footing. Global uncertainties dip businesses, consumer confidence again, but BOGC's economy as on firm footing. However, kakaɖedzi manɔ anyi yi ke le xexea katã me tso ganya ŋuti enana be business wo gbagbam abe kapla dzinu ene enye ya yina vɔ eyi ke Donald Trump na wova yi le Ayatollah Khomeini yi ke nye Irantɔwo ƒe nunɔla hewu. Nenema ke wolé Maduro tsɔ yi ɖe Amerika be yewo ʋɔnu drɔ̃m fi nya ma ɖo fi nya ɖo menya o. Ena be aʋa dzim aʋa dzim ta amewo menya ne aʋa ma ɖe ye tɔtɔ ge alo metɔtɔ ge o. Dzinu ene nye va yi Amerika ɖo ko wo ŋu abe ke Iran ƒe dukɔkplɔla aɖe la tua enu bɔbɔe aɖe ko nye be la ko ɖevi na zi ko woade asi megbe gake esia yi fifia ne wodzɔ wo be yewo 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 fifia yewo nɔvi yewo dzudzɔ aʋawɔwɔ kpoyi ko wogabu Amerikatɔwo kple tɔ ɖewo be fi wokɔna ami to na yewo tu teƒea Irantɔwo na be yewotui Amerika ƒe nuxui kple akpasesẽ nuyawo katã na be ami ƒe asia ta yi dzi loo aɖiɖi loo menya o. Ta global uncertainties siawo alo kakaɖedzi manɔ anyi le xexea mea ena be businesses wo woto yim alo sitsadɔwo katã to yim phone dzi sitsaƒo ga yiwo katã amewo tsɔtsɔm dzadzram ɖo eye egamawo katã wo gbɔdzɔgbɔdzɔm. So dip in business, businesses are going down and consumer confidence kakaɖedzi yi ke le amewo ke nye nuƒlela sisiwo dzi le asitsadɔwɔƒewo dzia kakaɖedzi mawo katã woɖiɖi gake míaƒe ƒo tagadzrawo ƒe agbowo metso. Enyo ge enyo ge so enyo ge. Alright, eyawo nye enu aɖewo ke míkpɔ le míaƒe sports segment. Míayi ɖe graphic míaƒe business segment míayi ɖe graphics sports graphics sports. Hearts fall on Kappa for revival. Hearts fall on Kappa for revival. Gbe Hearts of Oak. Hearts of Oak. Wova tso eh, Nabojsa, Nibojsa Kapo, Nibojsa Kapo abe woƒe coach ene. So Nibojsa Kapo ema le fi ma and hands have fallen on him, hearts have called on him to be that coach. Ta Hearts of Oak tɔ va tso eh, yevu aɖe ƒomevi be nenye yewoƒe coach alo nunɔla. Ɖo ŋku dzi be Hearts of Oak ƒe dzimedɔwɔla nye míaƒe tɔgbui gã ƒe ɖe. So that's a great, that's a big deal there. Okay, Kudus makes long injury return. Page 4. Kudus makes long injury return. Mohamed Kudus ɔnɔ tata le fi ma nye ke míaƒe aboƒolawo ɖu wo ŋuteƒewo dometɔ ɖeka. Exɔ bi ta megaƒo abo kpɔ be yease ŋkɔ le Kudu bu ame Kudus mega ŋkɔ se mo. Aka ma haya ta etrɔ gbɔ va. Right, Mohamed to fight for medal. Amadu Mohamed ma kpɔm le awu dzĩa me afi ma. Ke Amadu Mohamed to fight for medal after stopping Temakao. Mohamed to fight for medal after stopping Medakao. Ta yema kɔda nyawo me le fi ma. Wobe baɖia kpɔm le fia ŋkɔ nye Ahmed Mohamed edana kɔ wobe college ne dzi na nadze agbalẽ me na kpɔ yewo megbe na xlẽa se gɔme. Alright, Azameti leads Ghana's 100 million charge today. Azameti leads Ghana's 100 meter charge today. Azameti leads Ghana's 100 meter charge today. Alright, Vide. Ghana's athletics team will headline a packed program today as the Glasgow 26 Commonwealth Games, as some of the country's biggest track stars begin their medal quest alongside competitors in boxing, swimming, weightlifting, and para athletics. Leading the charge is Benjamin Azameti, who makes his second Commonwealth Games appearance after finishing 14th, just outside the medal zone in Birmingham in 2026, determined to claim a first medal at this level. The immediate past national record holder enters the men's 100 meter in impressive form, having clocked a season's best of 10 seconds. All right, Azameti funa tu ale gbegbe ni emɔ kpɔm be egbea ŋgɔ nɔ ge ne dufula le wɔna yi ke dzim le Birmingham me ƒua du ale gbegbe gbogbo ta ƒo xlã paki le ɖawaƒoƒo wɔme ewo me ko. Le mɔkpɔkpɔ me be ɣi didi ge he be Azameti ewɔ nuteƒe ale be etso bubu egatso dada vɛ ne Ghana katã glogodo. 0242670773 eye nɔmba yi ke zãm amewo le tsɔ adze ɖom na mi. 0242670773 enye nɔmba yi ke nate ŋu azã atsɔ aɖo adze kpakple. Kuki aɖeke meli o ne nye ŋkɔ sem le Facebook. 0242670773 is the number you can use. Ke le madzidzi mɔ me miaƒe nutsotso alo miaƒe messages wo xlẽ ge ta ɖo ŋku dzi be adze ɖom kpli ma nye nɔviwo. Get interactive, get friendly, get nice, and we will take it up from there. We wish Azameti all the best, and we want to see more comments coming in here. Okay. Mía atrɔ va gbalẽ ke me ƒona nye wɔnawo ta yi ke nye Chronicle gbɔ. Míakpɔ nukawoe le Chronicle me hã. Ke ne míwɔ vɔa, ke míatso wɔna akɔƒo atsi ta ɖo ŋku dzi be míawo Ʋenyigba TV míenye nɔviwɔwɔ TV aɖe yi ke le eho afia. So ne be yeaɖo adze kpli mía, mesesẽ kura o. You send the message, we do the reading. Just do the writing, I do the reading. Eh, amewo enuwo ɖo ɖam le mɔ vovovo nu. Eyiwo ke mate ŋu a axlẽa, mewo xlẽ ge. Then we, we are done. Good morning to you, Emmanuel Kusɔgbɔ. Mese wò ŋkɔ ŋdi ya. Mese wò ŋkɔ ŋdi ya. Meka ɖe edzi be ame sia ame dzi sese. Then ŋdi na wò, Mary, Mary Latenta. Mese wò ŋkɔ ŋdi ya hã. Good morning. I appreciate you for always saying something on my show. Okay, Dado hã mese wò ŋkɔ ŋdi ya. Mese Tina ŋkɔ le foto me. And I say thank you. All right, okay, we have Chronicle on the screen. Chronicle. Lawyer sues DVLA, NIC over registration, licensing of Toyota Voxy in Ghana. Lawyer sues DVLA, NIC over registration of Toyota Voxy in Ghana. Senyala aɖe ekplɔ dziɖuɖu dɔwɔƒe yi ke kpɔna plaki nana eʋuwo, nɔmba nana ʋuwo alo ʋu ŋkɔŋɔŋlɔ nana eʋuwo. Be ŋke na hafi wotso yo emɔ ɖem be Toyota Voxy nanye ʋu yi ke wozã le Ghana tɔtɔ ye va tsɔe kɔ agba kple amewo ƒe asitsami. Ameri Japan dɔwɔƒe yi ke wɔ Voxy wobe ɖeko yewo wɔe ne family use. Ame kple srɔ̃ alo ame kple srɔ̃ kple via ɖeka eve etɔ̃ ɖewo. Ŋke na hafi DVLA va nɔmba nam ʋu yawo kple su be nu yi ke dze wo ŋua woawɔe kple ʋu yawo tɔtɔtɔ tsɔ nɔ amewo xɔmee eƒe dzitsinya. Ta ye ma lawyer sues DVLA NIC NIC be they are not supposed to do that. Medze be wo register ʋu yiwo ke nye ʋu vi eʋu yiwo ke womewu ʋua ʋua mesesẽ o. Enu sẽ mele ʋu ma si be woalɔ amewo kɔ ɖe ʋua me ʋua nayɔ alo woagade agba ɖe boot me ne ʋua. Nye ame ɖewo Toyota Voxy tso edze va ho kpɔ mi va ɖo station kalakalaka ye meyi o. Abe nyemekɔ ʋu zɔ mɔ ye meva ɖo ko ʋua le afi ma be Toyota Voxy. Evɔ AC ʋu yiwo ke le anyia ema ma AC ʋua ʋu yi ke woxɔna nye 80 cedis gake wova gblɔ be Toyota Voxy ne míaɖo Voxy 100 cedis. Ame ah ame ɖeka kpɔ edzi metso ga xe. O eʋua tɔ ɖe mɔ dzi zi gbɔ zi etɔ̃. Meda ami ƒui o, ʋua medze anyi o loo kaka seŋkpɔtɔ nane nagblẽ low engine pressure, you know that kind of thing. So I think it's in order. Sue them and let's see the outcome. Annoh-Dompreh pushes for value addition to Africa's cult, Africa's critical minerals. Annoh-Dompreh pushes for value addition to Africa's critical minerals. Annoh-Dompreh nye Nsawam Adoagyiri ƒe member of parliament ale be eƒo nu ke yi ɖe kɔa ebe etomekpe xɔasiwo kple tomenyiwo ke ƒum enyi la, edze be míawo ŋutɔ mía akpɔ gome tso ga yi ke dona tso eme. Menye be nye menye nu tso wo ŋu o. Amewo ɖeko le tome alo ne kpo sika kɔ anyigba. Ame aɖewo tso sika kɔ kɔ wɔ trɔ̃subɔsubɔ, amewo tsi tsi ɖe ŋuti. Me menya leke wokuna nua me. Anyi ƒe nu va nyi yevuwo va va hafi emɔ ɖaŋuwo tsɔm vɛ. Numa koŋ nye problem ta ɖo. Annoh-Dompreh nya gblɔm nele le eme pɛ gake nu ka tae wòle nenema ɖo? Ele abe kesinɔnu xɔasi ma le tome gake amea menya o. No, no, no. Don't renew Gold Fields lease, Apinto chiefs tell government. No, no, no. Don't renew Gold Fields lease. Don't renew Gold Fields lease. Apinto chiefs tell government. Ta Gold Fields onya galefia ya nya down ya lefia to. Oba Apinto fioba ola. Awo, yomeji be dziɖuɖu nagane Gold Fields. anyigba gblɔ ga a aku ekpe xɔasi alo sika le takua ŋutɔ me. Alright, míawu míaƒe nyadzɔdzɔwo me dzodzo me be míakpɔ be kple gbalẽ ɖeka kpɔkpɔ ɖa míakpɔ um, míakpɔ chron uh, okay, so Chronicle ma míakpɔ Chronicle ƒe ta ɖe uh, mawunyakpukpui anɔ afi ma yi ke mítsɔ wɔna míaƒe nyadzɔdzɔgbalẽwo me dzodzro ta. Exodus 20:16. Exodus 20:16. You shall be, you shall not bear false witness against your neighbor. Finish. Exodus 20:16. You shall not bear false witness against your neighbor. Okay. Ta mawunyakpukpui aɖe nye ya. So, uh, nu kae ta wohe mawunyakpukpui ya vɛ? Lawyer sues DVLA NIC over registration licensing of Toyota Voxy in Ghana. No, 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 don't renew Gold Fields lease. Okay. Mi menya ne ni yi gblɔm fiahawo le le afi ŋutɔ ŋutɔ ma enye ɖase nyateƒe ɖase ɖim wole alo um, I don't know. Lawyer sues DVLA NIC. But DVLA is ye license nam Voxy so we don't know gake agbalẽa ma editors wokpɔ be enye nya mawunya yi ke sɔ kple nya yiwo ke le yewo si ye ma wokɔ da ɖe afi ma. Alright, ma atrɔ ɖe míaƒe messages ŋu míakpɔ be nu kawoe le messages ŋu míate ŋu a a akpɔ ɖa ŋuti ŋuti ya. Okay, ta míayi ɖe Facebook ma, Facebook, Facebook Sly ɖo message na mí. Sly Dumba ɖo message na mí be the NPP has transitioned from New Patriotic Party to Nanes People's Party, full of arrogant, dishonest, and violent personalities. Don't trust them. Sly from Great Accra. All right. Thank you for your message. Sly. Menye afi ke nègakpɔe alo ɖe nana ɖo galia alo nana alo nana I don't get it. Anyway, so that's your mind. Rick Rick alo Rich yeah, Rich yeah, man. Rich do message on me. I love, I'm not sure what your message was, but Rich, I appreciate your message. Okay, Mary Holanyo, Mary Holanyo. But please, well done, Brother Tony. May the Almighty God bless you and keep you safe. Okay. Míakpɔ ɖeka va ɖo tso Emmanuel Kusɔgbɔ gbɔ ɖa, and then we'll be done with the show. So just in a minute, just for a minute, let's look at the last set of messages and we will conclude the show. Just a minute. All right, Míakpɔ Emmanuel Kusɔgbɔ. Emmanuel, good morning, brother Tony. How is everything going? I'm doing well. We wish Benjamin Azameti good luck, Emmanuel Kusɔgbɔ. All right. Thank you. Míaƒe ŋkpɔlɔ, míako míaƒe wɔna akpatsi ɖe fima. Tony Magbe míakpɔ. Ŋkeke me nenyo la. Bye bye. Oh. No Silence eƒe English Dictionary nyateƒe meti dictionary akakaka azɔ hafi nipa si ke. No Silence eƒe English Dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo le language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, No Silence eƒe English Dictionary a enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo le aƒe o, ne ɖevi yeasrɔ̃ ʋegbea hã, No Silence eƒe English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, àte a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ No Silence eƒe English Dictionary a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. No Silence eƒe English Dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Niva Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your strauss, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote, le ko dzɔe. Woxɔ vɛ ma. Fiva ɖe koe lém ɖo wɔ kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matra ɖutɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nyemegate ŋu aɖu nu o. Menɔ atike ʋu vɔvlɔ. Da ɖe ne be agblɔ be fiva ɖeka yi nele ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi ko he wo ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole aƒe atikewo koe xɔ nye axɔkɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ atike ʋu le dɔme koe kplɔ ɖo. Vavãe, batakaliwo sugbɔ, yi ta migade dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vola ƒe atikewoa, ʋu sue lo, woe tɔ see ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒle ne zã ma fiva naneke mefu ɖe ge na o mesiame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzi vi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikewo le atikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le Aƒulawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church-a tututu. Le xɔa, akpɔ wo le Old Fashion le axɔe ke le xɔaxɔea, ge ɖe wo dzi le agɔɖome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gba wotso gbe tso ŋdi ga adre kple afã va de asi na fiẽ ga atɔ̃. Ke le Memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afã va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒo ka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe Vola. Eye fiva lé wò, akloli le fu ɖe na wò, alele le fu ɖe na wò, dɔmeɖu le fu ɖe na wò, etsi teƒe ɖeka, wò ƒudome katã mele dɔ wɔm nyuiɖe oa? Edi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke nedze ŋgɔ Aplawu, Victoria Park, afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua kame, woakpɔ ƒuto me, wò ƒukawo me, eƒukame tutudɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnuwo, nunɔamevi kple ɖeviwo mexɔ ƒe wuieve o. Ame manɔamesie eye na mezu ale. Nane manɔamesie eye na mezu ale. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo, aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔamesie eye na mezu alea. Ame manɔamesie eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo, aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔamesie eye na mezu ale. Nane manɔamesie eye na mezu ale. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔ ame sie, eye name zu alea. Ame manɔ ame sie, eye name.